Күндү көрөөччүлэрбит дьэ эһиги ким бизнеһинэн дьарыктаныан баҕарарый? Онно туох нааданый? Бу туһунан биһиэхэ бэйэтин санаата үллэстэ кэллэ Аяр Юрьевич Кириллов, атыы-эргиэн, туризм уонна урбаан министиэристибэтин салаатын салайааччыта. Үтүө сарданнан. Үтүө сарданнан. Дьэ оонньоон дьэ мин бүгүҥҥүттэн ыла бизнес арынар туһунан дьэ толкуйга киирэбин уонна бастаан миэхэ туох нааданый? Хайаан даҕаны бараммын документ туттарыахтаахпын дуу хайдах дуу? Үтүө сырынан бастан туран бизнес арыныан баҕарбыт киһи бастаан налоговай службаҕа тиийэн регистрация ааһыахтаах. Бу 19 сылтан ити регистрацияҕа регистрацияланарга осунан чэпчэтии киирдэ диэххэ сөп. Холобур, электроннай форматынан интернет нөҥүө регистрацияланар буоллаххына, хаччыта суох босхо регистрацияланыахха сөп, индивидуальный предприниматель буолуохха сөп. Онтон холобур ол кыаллыбат буоллаҕына кумааҕынан туттаран, тиийэн туттаран аҕыс мөһөөххө эмиэ дьоҕус хаһаайыстыбаны тэрийиэххэ сөп. Аны, аны үксүгэр билигин төһө элбэх урбаанньыт баарый уонна үксүгэр бу дьыаланы араналлар аҕа саастаах дьон дуу, эдэр ыччат эмиэ араналлар дуу, хантыката элбэҕи көрдөххө? Бүгүҥҥү күннээххэ 4 тыһыынча дьоҕус уонна орто тэрилтэ үлэлиир биһи республикабытыгар. Онтон ити кимнээх ордук араналлары диир буоллахха, билигин кыдьык эдэр эдэр дьоннор оттон эдэр хаастаах дьоннор ордук араналлар диэн көрөбүт. Ол гынан баран ити пенсионный реформа киирэн эрэр диэ. Уларыты киирэн эрэр дойду таһымыгар. Онно биһиттэн пенсия тахсыах тахсыан иннинээҕи хаастаах дьоннор эбэтэр пенсия уже пенсиялаах дьоннор эмиэ бизнеска барыахтара диэн биһи кэтэһэбит. Ото дьэ эн быһаччы үлэлэһэ киһи быһыытынан көрөрүҥ буолуо дии кэтээн. Ордук хайа салаа сайдан иһэрий? Ото биир республикабыт били туох диэххэ сөбүй спецификата Хин биир тыа хаһаайыстыбатыгар хаамай элбэх предприниматель бар, урбаанньыт бар. Ону таһынан то маннык оҥорон таһаарыыга ас ас үөл өттүгэр услуга өттүгэр элбэх предприниматель бар. Мин буоллаҕына дьэ көрөбүн маннык инстаграмҥа үксүгэр ити туорт аты оҥорон атыылыыллар, кыламан оҥороллор, тыҥырах оҥороллор. Онно буоллаҕына холобур кинилэр иннэ нолуок төлүүллэр диэн мин истибитим. Ити дьиҥнээх да хайдаҕай? Холобур, эмиэ урбаан биир көрүҥэ буолар буоллаа дии. Оннук аха. Ол дьоннор ити бастан эппитим курдук, бастан эппитим курдук регистрацияланыахтаахтар. Уонна эмиэ чэпчэтии билигин дойду таһымыгар бар, ото чэпчэтии бэриллэр патент диэн бар системаҕа. Ол аата биирдэ аһылга биирдэ эбэтэр хаччы төлөөн баран, кыра хаччыны төлөөн баран уже дьарыктаныан сөп легально. Ота айыкка мин онун төлүөхпүн баарыым хуоҕа бэйэм олороммун бэйэм бэйэбэр дьиэбэр ону эбэһээт ол мин нолуок төлүөхтээхпин олор бэйэм бэйэбэр үлэлиэхпин баҕарар буоллахпына. Хуоҕотуну иһин биир ол үлэлээбитин түмүгэр эн пенсия тахсаргаар эбэтэр государствотан туох эрэ көмө ыларгаар иҥин наадалаах биһим биир регистрация. Ата бу бастатан туран тугунан дьарыктаныам баҕарар тугун быһаарынар киһи. Онтон дьэ бу ону эти документ биэрэригэр дьэ кини туора үөрэх ылыан наада буолуо дии. Холобура онно били эти бизнес-планы да хоруйууга киһи ылла да киһи мээнэ хоруйбат буоллаҕа дии. Документ бартан наһаа ыарахан буолааччы доллар. Ата кыдьык кэкки ыарахаттары дьоннор көссөллөр быһыылаах инникке. Онно биһи бизнес-школабыт үлэлиир, подведомственнай тэрилтэбит. Дьоннору основу предпринимательской деятельности диэҥҥэ үөрэтэн биэрэр. Холобур, ханнык өрөттүгэр били ыарахаттары көссөр дьоннор онно бараннар эбии үөрэх, үрдэтинии ылыахтарын сөп. Аны өссө биир хаамай долгутар ыйытыы маннык. Манна бырабыыталыстыба төһө көмөлөһөрүй? Бу холобур бэйэ дьыалатын арынар дьоҥҥо. Холобур бэйэм бэйэбэр оҕотохсуйан хаалан баран сылдьыбакка миэхэ холобур таһыттан эмиэ көмө эмиэ эрэйиллэр курдук оннук баар да? Баар бөҕө. Бүгүҥҥү күннээххэ дойду да таһымыгар, биһи республикабытыгар даҕаны олохтоох дьаһалталар көмөлөрүнэн эмиэ бизнес сайдыытыгар улахан болҕомто ууруллар. Бу соторутааҕыта былырыын буоллаҕа дии. Былырыын лизинговай компания тэриллибитэ, холобурун хаҥа туохтартан, хаҥа тэрилтэлэртэн, бизнеһи өйүүр тэрилтэлэртэн кинилэр холобур бүгүн 2,5 мөлүйүөнтэн аҕалаан сууммаҕа оборудованиеларга льготный лизинг биэриэхтэрин сөп. Проект оҥорон биэрдэхпинэ көмөлөһөллөр буоллаҕа дии. Сэ бу түө сырда кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт, оннуттан бу эһиги үлэҕит таһаарыылаах буоллун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Күндү көрөөччүлэр, биһи билигин биир кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эһигини кытта көрсүөхпүт. Бүгүн биһиэхэ олус интэриэһинэй ыалдьыттар уонна араас интэриэһинэй сюжеттар бааллар. Онон биһиниин буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт.